Toe faatalofa atu foi i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu ua mafai ona maua mai le avanoa e maimoa ma faafogafoga mai e ala i le tatou TV faasalalau ma le polokalama o lo o saunia e le Susuga ia Mike Barretta mai Aotearoa Niu Sila nei. Fea le mea o e faafogafoga mai ai? Fea se vaega o le lalolagi o lo o e i ai? Ae maua le faasalalauga ma le faasoa, ia faamanuia tele le Atua ia te oe. Ai sou avanoa e te faalogologo ai, atonu e aoga lenei polokalama e fesoasoani foi i le ola faaleagaga. O E le o toe po se lilo, aemaise foi o lo outou tagatagai mai, ia o Peniamina Williams lava lenei, taulogologo atu pea. O le leo lava ia o le pumate, ae ou te iloa e aoga foi le fagufagu e faatei ai tatou ina ia mafai ona alalelei ai, ia manino ai le vaai i le ala lea tatou te fia ui ai. O lau ia pitolaau o mea tau aoaoga, ma e i le Tusi Paia, o Iesu o lo o faalagi o le faiaoga sili. Ma o le tele foi o faiaoga o lo o faalagi faatasi ma nisi o le au popoto o le lalolagi, ia aemaise o filosofia a Eleni, aua o Eleni o le laumua o le tamaoaiga tau le mafaufau. Nisi foi la o tatou faiaoga aemaise o le Aoga Tusi Paia o lo o matou galulue ai nei, e masani lava ona ou talanoa i faiaoga e faalagi faatasi i latou ma Socrates, Aristotle, Plato. O le faalagiga lena o Iesu. O le ia i atunuu o lea faalagiga. I le gagana Swahili, o le faalagiga o le faiaoga o le Mahatma, Master. O le faalagiga lena o Iesu, o le faalagiga foi lena o faiaoga. Ua mafua i se a? Ua mafua ona o le latou galuega. E tele taimi faiaoga o Iesu nai lo taimi lauga. Tele o taimi a e vaai ai e faiaoga Iesu i lona faaaogaina o mo figure of speeches. Na te faaaogaina mea tau o similes, metaphors, mo mea o symbolic parallels, symbols, types. Tele o figure of speeches faapea e faaaoga e Iesu i le auala faafaiaoga. So e manaomia tele la e tatou ia malamalama i aoaoga. Aua e le teitei faiaoga Iesu. E ala ona faiaoga Iesu ona e i ai ana mataupu e manao e tulei mai ina ia malamalama ai tatou i ana aoaoga. Mea na e gumi ai tatou mafaufau i le tele o taimi aua o Iesu, e le auiliilia mai le tele o ana faataoto. When he gave parables, he never gave it in details. E na ona faamatogi mai a Iesu pe faamataai lou mafaufau, ona tuli lea o lou faatuatua e saili le tuluiga o le mafaufauga o le faataoto. Po o le a tonu lava le mea lea e manao Iesu e te silafia. E manaomia la le aoga. Toatele o tatou, e le mananao e o i le aoga. E le mananao foi e auina a latou fanau i aoga. O le faanoanoaga, ua oo mai lava i lotu. O le faifeau na i le toe alu lea e te fia aoga. E lelei la pe ana e le fia aoga na oe na e nofonofo ai lava lea ma lou le fia aoga. Ae o le faanoanoaga, Ua oo lava i nai tagata lotu ia i lalo o lau taitaiga, po o aoao, po o faifeau, po o tiakono, a oti nai tagata e fia malamalama i le Afioga a le Atua, ae te le faataga e o i aoga. O le a faafefea la ona malamalama nai tagata i le faiva? Fai mai le Tusi Paia, Afai ua fai outou ma aoao, ua tatau ai leaga ua tou leva. Lona uiga e mafai ona maua lou tofiga ua e leva. Fuafua i lau service. Ae a e faaauauina le faitauga o le fuaiupu, o lea ou te talanoa atu i le Heperu mataupu e 6 faalatalata i lona faaiuga o le 5. Fai mai, Afai ua avatu sou tofi ona ua e leva, ua tatau, leaga ua leva foi ona e galue, talofa e, ae tatau ona e toe alu e te toe aoga. Ae ao ona e alu e te toe aoga. A o mataupu na e aumai ai, mo mataupu o primaries, te alu e amata mai ai. A faapea foi la e musu tatou e aoga toe le mananao e o tatou aufaigaluega i aoaoga, a o i ai la sau polokalama o fesoasoani ai mo nai au aufaigaluega nei ma au tagata lotu nei e fausia ai lo latou ola auauna mo le a taeao lo latou faaaogaina? O i ai sau polokalama o fai mo nai tagata ia? Afai e leai, o le fautuaga mai le Tusi Paia, a e tetee i le aoga, ma e le manao e te aoga, e le tatau ona faia oe ma faifeau. E le o oe la o se faifeau a le Atua. Siaki le Hosea mataupu e 4, faitau fuaiupu e 6. E le faia oe ma au ositaulaga. Lona uiga e mafai ona e ositaulaga ae le o oe o se ositaulaga a le Atua. Mafai ona e faifeau ae te faifeau lava oe pe a toatele le tou aulotu e faia le tou lotu. Faifeau lava oe pe a tele ni au uo ua mananao e faatu le tou lotu. Mafai foi ona e faifeau pe a tele ni au tupe e faatau ai tagata lotu. Ae afai e te tetee i le aoaoga, tala a le Tusi Paia o le mea lena ua fano ai lou nuu, ona e le mananao i le aoaoina. O le mea sili ona faigata, o le ta a le Atua na i ai, e aafia ai ma au fanau. Fai mai a, afai e te tetee ia te au, ou te teena foi lau fanau. E la la aafia lau fanau, afai e te le talia le aoao o lo o aoao mai ai le Tusi Paia, ma e musu e toe o i le aoga. A le o la i le aoga a faafefea? Ia, masalo e lelei pe a ou fesoasoani atu i si tamai mataupu lea na ta momoe ai lenei po. I le Evagelia a Luka o le mataupu e 5, na e maua ai se tala manaia e fesoasoani mo oe le tagata galue mo le Atua. O lau fesoasoani la lenei i le aufaigaluega. Fai mai le tala na i le Luka, o le tala e faatatau i le aai o Kenesareta. O le sami lea i Kalilaia, i le aai lea ma le sami o Kenesareta, o le aai o i'a, o le sami o i'a. O le aai foi e tamaoaiga leaga e tele fualaau aina, ma e tele ia o tagata foi e merchandise e faatauoloa, faatau aiʻoa i totonu o le aai lea. O i'a o le aai lea, o i'a o le sami lea, e le fagota i le ao, fagota i le po. A o ia foi, e le tataa i le loloto, e tataa i le papau. O le fai mai la le tusi, e alu atu Iesu, o la ua ta mai upega a le aualii ia na fagota. E alu atu la Iesu o la e i ai le vaa la e avanoa. Faatoga loa Iesu ia Petelu, pe mafai ona aumai lona vaa se i fai ma pule laa o lana talalelei. O le fesoasoani muamua mo oe le tagata galue, e manaomia ina ia tapena lou faasinomaga. E mafua ona faaletonu au faaiuga fai. Mafua ona e fememeai ma e faalotolua ua e le iloa po o le a le faaiuga e fai, ona e le i lelei ona tapena lou faasinomaga. O le vaa lea e taatia i i, o le faasinomaga lena o Petelu. O le vaa lea e saili ai ai Petelu. O le vaa lea e saili tupe ai Petelu. O le vaa foi lea e saili mamalu ai Petelu, e saili viiga ai Petelu. Leaga a faalagilagi le tama lea o le tautai matapalapala. E leai se tautai e oo ma le tama lea. Uma ogasami na faitau e le tama. He's a man of experience. O le vai lea, pei ona ou taua, a fagota Peteru e saili tupe ai, e saili ai ai. Leaga o le i'a e maua i i e faatau maua se tupe aua le aiga. O le i'a e maua i i e ave i le maketi, e sapalai e i le maketi o Roma. O uiga la, e saili ai, saili tupe, saili viiga, o le faasinomaga lena o le vaa lea. A lea la ua sau Iesu fai mai ia Peteru, Peteru, e a pe a aumai lou vaa se i ou faaaogaina e fai ma pule laa o lau talalelei. Vaai le suiga o le faasinomaga. Aumai lou vaa e fai ma pule laa o le talalelei. O le faasinomaga lea o Petelu, e moe i lona vaa. O le fale lea i lona mafaufau. A leai le vaa ua faaletonu le aiga. A lea la sui e le Atua fai mai a, mai se i fai ma pule laa o lau talalelei. Tago loa lea o Iesu faaaoga le vaa o Peteru. O le upu muamua a Iesu, Tuutuu i le loloto o le upega. Manatua foi o le ogasami lea, e le tataa ia i le loloto e tataa i le papau. E le fagota foi le sami lea i le ao e fagota i le po. Le ala lea o le fai mai o Peteru, Ua ao le po le Alii ia o matou fagota e leai se mea maua. Leaga e le fagota le sami lea i le ao, faatoa fagota i le po. A lea ua ao le po, leai lava ma se mea maua. A lea ua alu atu nei Iesu fai mai ia, tuutuu le upega i le loto. Lea ua ta talanoa e tapena le siosiomaga, sui le siosiomaga, aua le toe saili ai, aua le toe saili tupe. O le pulelaa lea, o le pulelaa e le saili ai ni viiga o se isi, pe saili ai ni mamalu o se isi. O le pulelaa e folafola ai le upu o le ola. Lea la sui le faasinomaga o le tamaloa. Ae na faafefea ona sui le faasinomaga? Na mafua ina ua iloa e le tamaloa lea tapena le tofa e fai ai lona faiva. Tapena faafefea? A lea na ou faia. O ia o le sami lea e le tataa i le loto. O ia foi o le vai lea e le fagota i se ao. A o le taimi lea lea sau ai Iesu fai ia Petelo, lafo le upega i le loto. A lea e iloa lelei e Petelo, e leai ni i'a e o i le loloto i i le ogasami. E leai foi ni i'a e fagota i le ao i i le ogasami lea, faatoa fagota i le po. O le a la le mea lea e manao e tapena? Tapena le tofa e fai ai le galuega. Tapena le faasinomaga. Faafefea ona iloa le faasinomaga? Alu i le aoga. Alu i le aoga se i fesoasoani mai le Tusi Paia e faasino le faasinomaga, suia ai le mafaufau ma suia ai le olaga. Mea na e ala ai ona faigata a tatou faaiuga. Mea na e ala ai ona tatou matapeapea ma tatou saili ai ma tatou saili tupe i le galuega o lo o tatou i ai nei. Leaga e le lava le aoga. O nisi ua oso mai a uu le mea ae no school before. E manaomia Iesu oe i te aoga. Tele o tatou ua faaaogasese le Agaga Paia e aumai lava e le Agaga. O le faauuga a le Agaga e lauga ai. Ma Iesu e te alu i le aoga. O i ina e tapena ai le faasinomaga, o i ina foi e tapena ai le tofa e fai ai le galuega. Tapena faafefea le tofa? Tilotilo foi i le auala na e fai i ina. Lea na ou taua o le tagata lea o Peteru o le faifaiva o faifaiva. O le tautai matapalapala. Masani lelei Peteru i i'a o le ogasami lea. Masani i le taimi e fagota ai. Masani i le loloto ma le papau ma i'a e tataa ai i ogasami lea. A o iloaina le tagata lea e fai ia Peteru. Taatia ia lona itu o ia o le Mesia, o ia o le Keriso, o ia o Iesu. A o iloaina o le tama lea o le kamuta. E faafefea e le kamuta ona faatonu le faifaiva? Kamuta lava ia na o le samala ma le fao ma le ivi, laupapa, pauga. A o le sami lea e talanoa i ai ma ia, o le tagata experience lea i i o Peteru. A lea ua alu atu le kamuta faatonu le faifaiva. Ua e vaai oe i le tofa fetuutuunai a le tagata aoga? A aoga oe e mafai ona fetuutuunai le tofa e te iloa ai faamaualalo. Ana faamele Petelu le faamatalaga lea. Faalogo foi i le tala a Petelu, ua ao le po fagota e leai se i'a. A lea ua e sau nei fai mai ave e tutu i le loto, a e te iloaina o le ogasami lea e le fagota i se ao, e le fagota foi i se loloto. E lafo upega ia i i. Ae faalogo i lana tala, ae ona o lau fetalaiga. Ona o lau fetalaiga, o le a le faaaoga ai lou experience, o le a le faaaoga ai lou poto. Tusa po o le a lou malamalama lea e i ai i i'a o le sami lea ma le vai lea ma le taimi e fagota ai le vai lea, ae ona o lau fetalaiga, o le a faamaualalo ai lou loto, ou te talia lau aoaoga. Faataga lou loto e maualalo e talia ai le aoaoga a le Tusi Paia. A ua fai mai le Tusi Paia e te alu i le aoga, ona e alu lea i le aoga. Ae aua e te fia poto i le Tusi Paia. E lua le tutusa ma le finagalo o le Tusi Paia. Fai le mea lena e fai mai ai le Tusi Paia. Aisea? Leaga e le i liu upu le Atua, o le Atua o le upu. Faafofoga lelei mai, e le i liu upu le Atua. O le Atua o le upu. In the beginning was the Word, He never became a word, he is the word. A fai atu la le upu i le mea fai, ona fai lea. Ae le o le toe faaali ai o tatou finagalo. Ae fai le mea na e fai mai Peteru. Sau lava le kamuta faatonu le faifaiva. Ioe i ai le faifaiva. Ua e iloaina e le avea le faalagiga lea o le matua o faiva e le avea i se tagata fagota e ave i le kamuta. Toa ese a e i ai mafuaaga o mea. Tapena le tofa e fai ai. Tofa mamao, tofa vaatele, tofa taofiofi, tofa manino ma le tofa totoa. E le maua mea na pe a le lava lau aoga. Ae aoga i le Tusi Paia e fetalai mai le Atua ia te oe. A fetalai le Atua ia te oe, o le tofa na o le Nofoalii ua aumai e tuu i totonu oe. E tapena ai oe mo le galuega a taeao. Tapena le tofa. Tolu, a, tolu. Fai oe musu i le aoga, faafefea la ona e tapena oe mo le galuega? Faafefea ona e tapena nisi? O uiga uma atu lava oe uma. Ua leai nisi e toe faaauaua aua leaga e le o fausia e oe se isi e faaauaua le mea. A o le talalelei a le Atua o le talalelei faifaipea, o le talalelei faaauau e le gata, e le uma, e alu lava. Ia faafefea la ona alu pe a e le aoao nisi e faaalua? Fai mai le tolu, a e manao e tapena se mea e tolu i ai mea e tapena. Tapena le agaga e fai ai le faiva. O e taga'i i le mea na e faaaoga i le faiva. E le o faaaoga se ofe. Na e faaaoga le upega. O le a mea ua le faaaoga ai le ofe? Leaga e tutusa le ofe ma lou mafaufau. A e mafaufau lava oe na o oe e sao, na o oe e poto, na o oe e iloa mea, e leai se avanoa e ave i le isi tagata ua lava a oe, tutusa la oe ma le fagota ofe. Tasi lava le gailogi e ato i oe e le ofe, tasi le matau, tasi le i'a e maua pe a maua se i'a. Na o oe lava ma si au i'a e tasi. A o le faiva lena e faaaoga mai Luka le mataupu e 5, o le upega lena e faaaoga. E atagia mai ai o le agaga e tatau ona fai ai le faiva lea, o le agaga galulue faatasi ma isi. A oo ina tuu ifo le upega, e tuu ifo faatasi. A oo foi ina sisi le mau, e sisi faatasi. So na e te tilotilo atu i le planning e fai faatasi. Ae a oo foi ina mau, when you reap, you reap together. Selesele faatasi. O le fili o le galuega, o le fai toatasi. Tapena le tofa e fai ai. Tapena le agaga e fai ai. O le agaga galulue faatasi. O le a sou sao i olaga o isi tagata na e i lalo o lau taitaiga? O le a sau mea e tuu ma si au fanau pe a oo mai le valaau o le aeae? Do you have any legacy? E se mea e manatua ai oe sa e fesoasoani atu ia i latou. Tapena le tofa e fai ai. Tapena lou toalua, tapena lau fanau, galulue faatasi. O le galuega a le Atua e manaomia e galulue faatasi, ae le o le fai toatasi ia na oe. O le a le mea e te iloa ai le galulue faatasi? A foi ina ua mau le upega na e te tilotilo atu e i ai isi vaega sa i ai, ae na la sa ana o se faiva o se tagata toatasi e aiu, o lea ua mau le upega, o lea ua tutumu vaa, ana o tatou, e le oo mai i uta le faiva. Se mea manu fea se, se, o fea se togatogo o le a tulei ai le vaa e faalafi ai. Ae ese le mea na e fai na fai mai, ua genogeno atu i o i isi vaa e omai, se i faasoa atu i ai le mau, se i faasoa atu i ai le faiva. Leaga lava le mea lelei o le tagata e ola aoaoina, maua ai le alofa. Maua ai lea o le agaga e fia faasoa manuia o le Atua. Ua faamanuia mai le Atua, ua mau le upega. A la e i ai vaa o lo o manaomia le fesoasoani, e leai se i'a, valaau loa lea i ai e tutu mai, faasoa loa lea i ai o le faiva. E le gata e galulue faatasi, a ia ola loto alofa, loto naunau e tufa, lufilufi, faasoa manuia. O le a le mea o le a le faaaoga ai lau fanau? O le a le mea o le a le faaaoga ai lau aufaigaluega? E te musu i te ua popoto. Te musu i te ua atamamai atu i lo oe. Leai. O se taitai lelei lena. O le ave o lona tagata e faaaoga. Tusa pe poto atu ia te ia, ae ua mautinoa a oo mai le oti, e manuia le galuega i tama lea. Vaai i le Malo o le Atua ma lana galuega. Tapena mea e te iloaina e manuia ai le galuega. Aua le tapena mea mo oe ma lou manuia. This is not for personal gain. This is for the government and the kingdom of the Most High. Tatou te komite fai, tatou te surrender i ai, tatou te sacrifice e fai. So we do not only commit, we surrender and we sacrifice. Faafefea ona fai? Fai ina ua e iloiga mea ia. Mea tolu, tapena lou faasinomaga. Muamua lena. Lua, tapena le tofa e fai ai le galuega. Tolu, tapena le agaga e fai ai. Agaga alofa, agaga galulue faatasi, agaga faasoa, agaga tufa, e share ai e tatou le alofa o le A o le mea mulimuli lena i le tala, o lea ou te talanoa atu i Luka le mataupu e 5 fuaiupu muamua e tau i le fuaiupu 11. Ae vaai ai na la sui le mea. Ua le a le toe faifaiva i i'a, a la faifaiva i tagata. Te faia outou ma faifaiva i tagata. A o tama ia sa fagogota mo i'a, a lea la fagogota mo agaga. Ona e tilotilo atu loa lea i le tapenaga, e fuafua i le faiva o agaga. Tapena lou faasinomaga. Aua e te saili tupe i le faiva. Aua e te saili ai i le faiva. Pe te saili viiga pe te saili mamalu i le faiva. Aua. O agaga le iloa ia. Ua ave oe e le Atua e te fagota i ae maua mano ni mano agaga agelu o lagi o lo o olioli. Sau e fai oe ma faifaiva i tagata. Lua o le tofa e fai ai, faamaulalo. Vaai oe i le faifaiva lea e sau le kamuta faatonu. Faapena foi mea ia e tutupu i tatou galuega. A tau fai atu se faifeau se tuualalo e fesoasoani atu ae puga i luga, leaga faapea a oe o la e te iloa uma a fai le mea lea e fai atu ai si uso sia. Ua e atamai e fai. Vaai oe. Faamaulalo lou loto. Talia se tuualalo. A na faamea o Petelu, e le vaai i le mau, e le selesele i le mau. Ae ona fai mai a ia, e ui lava ou te malamalama i le sami, e ui lava ou te iloa i'a o le mea lea, e ui lava ou te iloa foi taimi e fagota ai ma taimi e le fagota ai, ae ona o le fetalaiga a oe le kamuta o le a usitai ai au le faifaiva. E mafai ona e faia na ituaiga maulalo faapena? Leai. Masalo o le mea lena e te musu ai e faaaoga tamaiti leaga e le o iloa foi e lou mafaufau le mea lea e tatou te faia. Ia, mea mulimuli, tapena le gagana e fai ai. Nei taimi ua oo ina le mafaufau le gagana e faaaoga. Ua i ai aposetolo ua ou vaai i a latou polokalama ua lafo upu masoa. Faaaoga mai le gagana le afeifei. O se gagana maualalo. Se gagana faa-luma tupuifale i Malo aemaise o afioaga ma nuu. A faanoanoaga, o faifeau la e faaaoga mai. Tapena le gagana e fai ai. Gagana faaaloalo. Gagana e iloa ai e te ava. Migao. Leaga a le mea lelei o le aoga. Foi ae alu i le aoga e aoao ai mea ia. Ae afai e te le fiafia i le aoga na o upu masoa la ma palauvale lea e te faaaoga mai, a o lea e lauga le upu. Ou te fai atu leaga ua ou faalogologo ia te oe, na ou te le tau atua lou suafa. Ae ua ou faalogo i lau polokalama ma le gagana e te faaaoga mai, na ou faanoanoa i ai. O le a le gagana lena e faaaoga i le tala? O le gagana genogeno, ona genogeno atu lea i isi vaa. O le gagana genogeno e leai se leo. Silence. Gagana foi e gaotaga lava ma le geno e fai. O le gagana lena sa faaaoga e Iutaia. Na foi sa faaaoga e le toeaina foi lea sa gugu, genogeno e aumai se mea e tusi ai le igoa o Ioane. E masani le nuu o Iutaia i le gagana genogeno. E le tau ailaoa mo mea o toga memea, e le tau sulaina foi toga e fai ai toga. E le tau tau atua ia te oe, i o o oe o le faifeau, pe tau atu o oe o le taitai o le aukuka. Aua e i ai tagata fia iloa faapena, tagata e fia tagata iloa. Si tamai mea a la e sese e le aukuka, ia ae maloa atu lava i nei soona valaau atu, ia iloa uma ai e tagata o ia o le sifi kuka o le mea. Leai e le faapena le mea. Vaai foi i le gagana na e faaaoga o le genogeno. Faamata ae faaaoga le gagana genogeno i lau aukuka ae aua e te soona leotele. E le avea lena ma auala e fiafia ai lau aukuka ia oe. A o si tamai geno lava, tusi le lima faasino le mea e fai, ae aua le soona avaavau ma soona oteote. O le a le gagana na e fai ai lau faiva? O faapei mai le faasinomaga, o tapena lelei lou faasinomaga. Ae a le tofa na e fai ai le faiva? Ae faafefea le gagana na e fai ai? O siaki mea ia e tapenapena lelei ai lou faiva. A le lelei ona tapena e oe le faiva taeao, e faafefea la ona e tapena le isi tagata faifaiva mo taeao? Ia manuia lau faafofogaaga. Ia alofa foi le Atua ia maua le tofa ma le faautautaga e te toe seu silasila ai ma e tagata. A o le fesoasoani lena mo le aufaigaluega, aemaise i latou e musu e uunai mai a latou tagata galulue po o fanau a le Ekalesia ina ia aoaoina i le upu a le Atua. O lenei vaitau, magaomia lava le upu a le E le toe mafaia e tatou le tupulaga lea ua sau. Tele mea o le saosaoa o le tekinolosi lea ua i ai. Televave le poto ma le atamai. Ae o le le mafaufau lea ua ifo ma le tupulaga lea. Siaki lau fanau. O isi tamaiti ua lafoaupu masoa i le tama ma le tina. O isi tamaiti ua matua le usitai lava. Taia ia la ae faigaluega ae maua tupe, talofa e si toeaina ma si logomatua. Matua leai lava se seleni e ave i ai. O le a la sau faiga o fai? Tuu ai pea faapea. A mea le ave ai i le aoga se i tausaga muamua se i tilotilo pe i ai se suiga o se uatali. Ae vaai atu loa e sui le tausaga muamua, le avanoa la lena le tausaga lua. Afai e te musu e ave lou uatali i le aoga, a mea e te le oso vaelua ai la oe ia. Oso i o se i aoaoina oe. Soia e te faitio. Soia e te faifaiupu i le aoga. Leaga fai mai le Tusi Paia, A e tetee i le aoaoina, a e le fia faalogo i le aoaoina, ona ou tetee lea ia te oe ma le avea oe o au faifeau. Ia manuia lau faafofogaaga, aua e te ita, ta talatalanoa ma ta faasoa i mea e fesoasoani ai i le taeao manuia o le galuega aemaise o le faiva o lo tatou galulue ai nei. Ia, soifua ma ia manuia lenei afiafi i lau faafofoga mai, ae faitau Luka lena mataupu e lima pe a maua sou taimi i le aso a taeao. Ia, o le faasoaso atu lea i le faasoa o lenei afiafi, ia manuia foi le aufaigaluega totofi a le Atua ma i latou uma o maua mai ia lenei foi auaunaga. Tele se viiga o Iesu ona o Lona Suafa. Amene. Ia. Walkman. Gospel music. ua sili i mea uma. Ua ou iloa, o oe o le Atua.